Hej, to ja Jiber, bajczek mojej padaki, tak zwany dimmer, DMR jak to woli. Rama DMR Sect, stali, piękna stal. Lekkie tu pęknięcie mają pod główeczką, ale tak musi być. Tak to właśnie jest. Piękne naklejeczki mamy, SGK, wszystko jest C. Sztyca, zoom, zajebista kurwa sztyca, leciutka, fajna, elegancka. Siodło, chromak, stara wersja, no tak. Co dalej? Korby sign, lekko ciężkie, ale proste. Pedały, nukeproof, fajne, eleganckie, nogę trzymają. Cockpit, kiera, NS Bikes, Sam Pilgrim, cudowna kiera. Mostek, no to mi lekko wstyd, bo to jest Dartmouth. Przepraszam, z całego serduszka. Gripy, etiki BMX-owe, fajne gripy. Klameczka X0, zacisk SRAM level. Hamuje, działa, jest C. Telep, szczupak tak zwany, Rockshot Spike, obniżony. Twardo, wolno, działa, ugina się. Mega ekstra. Sponsor? I tu. Ile sponsor, proszę patrzeć. Kółka, piasty ala Udark. Ale udar. Drąg pizdeczkę, pokażę. Pięknie. Obręcze, Dartmouth Shark, jebane ścierwo. Szyby jak chuj, proszę patrzeć. Niestety. Dętki tu boli to, stać mnie, nie będę oszukiwał. I jeszcze boli to, ale chińskie. Będzie oryginalne. I oponki, racing bez bieżnika, żeby było lekko. Mega Essa, Mega Essa. obserwujcie naszego TikToka, YouTube'ka.